ding zosia ka Pa'n ei pe a, leiset lopsakna zosia ka man chai nung in, aw he, ka genthei talo, ka Pa in a chiang ting, he Pa, van dona le nangma dona ka chawnsia tai ti, thupha ngaidam ka chawi ta, ka Pa le hi sâng hi zam ta, thu ving ka tin, ka Pa ko ka chia ta. Tho ving ka ting, ka Pa kuam a chia kit ta'ng e, ama meipi bang in a zing. Ei lungsiat ding dang ka neilo, leiset na hin ka Pa lo chu ka do gâl zing. Na nusia ta zong leng, a phatna chul ngailo. Kisia ka hawl kit le, a ni ma leng kit ding. Ka Pa in a neh ding, dawn ding ling hling sena, ei ding a kei van du chu pawai nu mang ka hi. Mileng vaite a niam zing i aw, kei guanggaw leh gilkial tua thi ding ka hi, i lo genthei a ka va le ham. Ka Pa in a ning hing sena, sum leh sêl um, mileng vaite a nêm zing e. Kei guanggaw leh gilkial tho a thi ding ka hi, i lo genthei a ka va le. Na nusia ta zong leng, a phatna chul ngailo. Kisia ka hawl kit le, a ni ma leng kit ding. Aw, ka Pa kawm a ka chên lai chun, i ti nop hita, lei nopna zosia a kim e. Hichi sâng a nuam zaw, pha zaw ka dei zing. Ka chan ding dawl ka thum in tu, lei gentheina kimsêl ka thum ta. Thupha chawi in zuan kit ta'ng e, ka Pa. Aw, a kawm a ka chên lai chu, i ti nop ta, lei a nopna zosia a kim. Tun ka gen le ka Pa inpi ka ngai zing ta, thupha chawi in zuan kit ta'ng e. Na nusia ta zong leng, a phatna chul ngailo. Kisia ka hawl kit le, a ni ma leng kit ding. He Pa, van dona nangma dona'n ka chawnsia tai, lungsiat thei nei ngaidam in. Na cha ti ding a lawm lo, na suak thala bang in ei siam ta'n Pa. Chapa, ven, na bawlkhial zosia na pan ka ngaidam in, gulvâk lopi tak nang â ding a guanchaisa ahi tai. Na pa'n ka ngailut hi tuchan in a dai puai. Nuam tak in masang bang in inpi a khawsa ta'n. Kei mi chawnsia se ngailo le, Pathian zalo ka ding a mun ei phalpi. A ngailo i um pua a. Lalpa'n ei kolsak sung ahi. I ding u lawmte i zaw lo le tampi um le le, tuni hin eu a ding hi talo a, Lalpa â ding ah a pui a ta. I lung i sukmuan ding u Lalpa, Lalchawisâng hi la kiang ah nangma chawisâng dingin a hung ahi tâk ahileh, kei lungmuanna i pian ti hi, i lungthim chiat ui kilâk ui, lungmuanna i kichan ding u. Christmas kum thak te haw lungmuan tak a chawisâng ziak ah kipâk tak i mat ding u. Eu a hi pua, i kol sung eu a hile le, ei nutsia tâk ahile Lalpa hi ta. Lalpa kiang ah lungmuan tak a ama hi nuamsa tai. A natna um talo ding e. Eu kiang ah i kol lai sia kha kim a gentheina zosia en zo lo in um aw. Tuni pat hi chu Lalchawisâng chu Lalpa'n, Lalpa chawisâng ding a mun ah chun um ding ahi ta. Lungmuang ma ma ta ding ahi. Ei hun thil tintin, mi inkuan u cha heng mu sik sek intin Lalpa'n lungmuanna ei pe ding kisa zosa um ahi. Inkuan u lungmuanna ei pe ding a, nu leh pa le, a pi leh pute ahiu a, a nite, a pate haw leh khawsung ah u leh nau lai ni zosia hiu a, i lungmuanna hi Lalpa mitmu a i suklat ding ahi. Tuni programte hi eimau a hi pua, Lalpa ahi. Lalchawisâng hina dungzui chawisângtu hi dingin i inkuan u a min i put ding ahi. A nunung pen. I vaithâknau chu ama le a lungmuan, ei inkuan si le lungmuan u. Lalpa chawi an chiat dingin kisai tiu in, mitthite thiak u le tiu in, ahinla ka phe tiu, ka ding ui. Khawvel lungngaina Khawvel haksa pen chu thina kikhen hi haksa pen hi. Zia lungngaina khel a natna hi a um ta pua. Inkuan u in na i sau a, na i saknau Lalpa lam ah zawk in bel hi tiu in, ei kolsak sung sia lungmuang a i kol u. Haksa le hin u le, i thei dan i kol u ahi. Tu hi eu a hi tâk lo ziakin, Lalpa âng sung ah lungmuang a ama le chawl eu le, a lungmuanna thak Lalpa thagau a i chan chiat ding uh ahi ti hi geldok thak kit chiat i tiu in, i chu ti lo ua le ti mai mai hin, Lalchawisâng hina hi sumualpho tute hi kai tiu. Pauchapna hun mang ing ka le, ki um u le. Hingzing Lalpa Jehova ka Pathian uh, tuni hin ka tupau, ka chapau, ka nau uh Lalchawisâng ziakin lungngaina tawp khawk pe thuk thei ding ah ka inkuan u lei siam a, nang a hi la kiang ah la pui tâk nung hin ka en zo pua, ka kisûm thei pua. Lalpa, ka lungngaina zosia, ka mitthi luanna zosia hi la min lopina ding hi hen la, kei u inkuan a ding ah lungmuanna thak Lalpa thagau in ka hun neisak chiat dingin la kiang in ka hun dan a, ei lam lungmuanna hilo, van lam lungmuanna thagau ah ei hun thuam chiat in, a pi a pute, a u a nau, a tu a cha, a pi a, ka inkuan u leh lainatu, ka tu ka chau, ka u ka nau, ka pi ka puteu le kochuamte hi, khawsungte hi, Lalpa, keu inkuan ziak ahi, Christmas la pian nite hi Lalpa sukbuai um lo dingin lei lemguat piakna hile hoi ka sa. Kei uh ka hiu leh Lalpa bangmalote hileng uh le, tuni a kipat ka tupa ka koidaw ni uh a kipat ahi, ka chate, ka naute, tute, kei ka hi la min lopina ding a Lalchawisâng hi zia tak hi sulang thei chiat dingin thagau in ei thuam chiat le chun a ti in, la panpina doi in la kiang ka hun don ahi. Ka program uh hile Lalpa, nangma lopina mang zo thei chiat dingin ka inkuan uh leh ka khawtâng uh hin ei hung ve than thagau in ei hun pawl chiat dingin ka hun don kit uh ahi. Thil zosia hi la siam a, a phalo bangma la siam pua. Aw Lalpa, la lemguatte hi mihing â dingin mak tak ahi keu u. Thuak thiam thei chiat dingin lei lemguat piak ahi dan hi ka inkuan uh hedok thei dingin ei panpi le chin tin le la kiang in ka hun don ahi. Lopinate, chawihoinate, lalnate, thuneinate, ka hinna chiat uh nangma hung chang inla, Lalpa, thagau ah ei pawl a, la thu gual a hinkhua ka inkuan uh mang thei dingin ei panpi un tin, la khut ah kilan in zia zosia chu ka Lal Jesu Khrista min thiangtho in ka hun don uh ahi. A gam nuam tak ah chun chêng dingin, nisin biak uh leh ka bel uh Pau, ka Pathian uh, la hepina ziak leh la lungsiatna ziak zaw in, tuni hin Lalchawisâng kum 5 sung keimau khut in la koi a, a dik lo pian ken ah, mihing pian ken ah, a dik lona tamtakte haw pau kam ka la sukhâknau insung mite a pan in a um khâk tâk in leh, khawsung mite leh kochuam mite a pan a um khâk tâk ahileh hepina ziak ah la chung in ngaidam ka don ahi. Zia ban ah chun Lalpa, zia insung ah pan hin um thei talo ding ahi ziakin, Lalpa, nangma kiang zong, insung ka nangma la la langkai ta, zia insung ah pat a nutsia ding a insung mite, Lalpa, a nu leh pa, a pi leh pu, ngaina ngawi leh um tate haw, keima'n thamuanna ka kipiak theilo lai uh leh ban thagau thamuanna'n ei thamuan chiat dingin nangma ka hung chial uh ahi. Hepitu Lalpa, zia insung ah pan a pawt hun ah kipan a, keimau lam ah thamuanna ka kipiak theilo lai uh, nangma thamuanna thuguk tak mai ah, Lalpa, kochuamte'n ka hi thei sun ka hiteu hoi lopina nangma chang a, ka hi khial kha ka u leh hepina ziak ah ei ngaidam ding la ngaidamna ka don ahi. Tu'hin ka mabâk u Lalpa, buai liamtu ding le program a min a chuang zo ta. Lungsiat tak mai in thân mun ah Lalpa, nangma ka chawihoi zaw theina ding un, buaitu khut leh keng mangcha in zia mun tiang chuleh ei puitung ding la khut in ka hung kawlsak uh ahi. Hun sisa leh umpinate zia kipak thu gen in leh, tu ka program umna laite zosia la khut a kawlsak in Lalpa Jesu min in ka don ahi. Nung dingin Khristian Labu 385na, Ni Sabbath la khêl lam ah ti hi mipite thei thei a la ding khawm in, Pathian a la chawihoi khawm hitin, tichun zia la i sak zaw phat uleh keima'n maljawlna hung gen ing ka tin, in lam program i zawna ding hi mai ding ahi. Tichun la i sak sung u hin kuang leh thil dang dang sukfel ding umte haw kha i nei lamte'n a la sutu chu ei va kihetsak thei le, la i mu tak u le dingin Pathian nunung pen a i Pau Pathian thamuanna lungthim him a hiat zaw gual lo khan, lungthim uh leh la ngaituana zosiau chu Khrista Jesu ah chun ven piak ta hen la. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho Pathian bangkim hi theipa thamuanna, umpina leh chênpina doi um tak mai chu lusûn insung mite leh a kochuamte haw chung ah hin tu leh kumtuang tiang in um zing ziang ta hen. Jesu'n chapang kei ei ngailui, a kawm a ding ei na dei. In a hing zut zi ka he puai. He nu nei hin Pakai thu, he pa nei hin hinna thu. Ei ding a dang mun lam zuan a nei sawl hon ham. Tu thu ngai thei ka hi pet in, Pathian thu nei hil hon le chun, ka Pakai mancha ka hi ding. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. Ei ding a dang mun lam zuan a nei sawl hon ham. Tila pu Samuel bang chun hinna thu nei hil hon le chun, nungtiang Pakai a ka hi ding. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. Ei ding a dang mun lam zuan a nei sawl hon ham. Ka Pakai hing lam zuan lo a, Satan hing lam ka na zuat hi. Ka thina ding lam hilo ham. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. Ei ding a dang mun lam zuan a nei sawl hon ham. Ka nu leh ka pa inla Pathian thu ei hil nuam hon pua'n. Ka loi ka pai haw, haw in kai a chia kuan leh Kei ka chipi ding ka hawl maw zi e. Tu'hin dammaw in thi ta lang, vangam leh meidil hoi lai ka zuan de aw. He nu, nei hil in Pathian thu. He pa, nei hil in hinna thu. Damun meidil ka chia nuam puai. Boinu! Boi! Maicham sim u ti boi. Ane, ane. Thugen te. Jesu'n chapang kei ei ngailui, a kawm a ding ei na dei. In a hing zut zi ka he puai. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. I ding a damun lam zuan a nei sawl hon ham. Tu thu ngai thei ka hi pet in, Pathian thu nei hil hon le chun, ka Pakai mancha ka hi ding. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. I ding a damun lam zuan a nei sawl hon ham. Tilapu Samuel bang chun, hinna thu nei hil hon le chun, nungteng Pakai a ka hi ding. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. I ding a damun lam zuan a nei sawl hon ham. Ka Pakai hing lam zuan lo a, Satan hing lam ka na zuan hi. Ka thina ding lam hilo ham. He nu nei hil in Pakai thu, he pa nei hil in hinna thu. I ding a damun lam zuan a nei sawl hon ham. Unaute haw, zia i nau uh Lalchawisâng hi khawvel ah hun tam zaw mang man lo in Lalpa kiang ah a la chawldam ta. Naupangte chungchâng ah Lal Jesu thugen, va ngaitha kit hitiu. Naupangte ka kiang ah hung sak unla, zada kiu in. Pathian gam chu zia gual mite â ding ahi ngal a, a ti kha. I chung ua thiltungte hi Pathian ei hetpi lo ah tung a um pua. I nau uh hile khawvel hinkhua mang tam lo dingin Pathian in a kiang ah kumtuang ah um den ta dingin a pui zaw ta ahi. Ziaziak ah chun i Lalpau Jesu Khrista jal ah kumtuang hinna chang ding ah thawkitna kinepna chu det tak ah tudet zing pum in, zia i nau uh taksa hi lei sung ah, lei chu lei ah, leivui chu leivui ah kile kit dingin i koidok tau ahi. Pathian thu ngaitha sunzawm kit hitiu. Pathian thu chun hitin a gen a, I umnau lei ah in hi suksiat himaleh, van ah in khut a sak lo kumtuang ah um ding Pathian sak chu i nei ui, ti i he ngal un, a ti. Lalpa'n a thu i simdawte i chan chiat uh â dingin a thak in mal ei jawlpiak hen la, pauchapna nei hitiu ve. Ei hepitu mihingte ei siam a, ka hinnateu chung ah thuneitu Pathian, tuni hun ah hin Lalpa, nangma lemguat dungzui ah ka nau, ka it ma mau Lalchawisâng hinna khawvel ah a thagau nangma kiang ah chawldam ta ding ah khawvel hinkhuate haw, zia lei gam ah haksatnate haw thuak talo ding ah, la kiang ah chawldam ta ding ah Lalpa nangma'n lei la puipiakna hin, tuni hun ah hin Lalpa, ama pual ah kikhopna nunung pen pen thanmual ah hunte haw, nangma umpina tawh inlam programte haw bangmacha chawkbuai tum lo kei ah, phatak cha ka hunteu ka mat thei ziak un ka kipâk ua. Kamau lei puipiakna leh lei umpinate haw zosia ziakin kipâk thu ka hung gen uh ahi. Aw Lalpa, keu â ding ah la chapa Jesu Khrista khawvel ah thina a la tuak zosiate â ding ah le kinepna lampi leh ka hinna ding uh thawkitna chungchâng ah mi tamtakte â ding ah buaina ahi zing lai ah, thawkitna kinepna thamuan um tak mai la chapa Jesu Khrista ah lei siampiak ziakin kipâk thu a thak in ka hung gen kit uh ahi. Zia kinepna hi Lalpa, det tak ah tudet zing ah, zia khawvel hinkhua ka mat to zelna ding uh hinle, Lalpa nangma ginna tudet zing a, ka kalsuanna tin cheng ua le, Lalpa nangma thamuannate haw a changtu leh neitu ka hi zel theina ding un tuni hun ah hin, zia thina hi Lalpa nangma'n malsawmna la la chansak tâk gual in, keimau â ding ah le Lalpa a thak in a tak ah malsawmna hung chansak thak dingin la panpina ka hung don uh ahi. Insung mite la thamuanna'n la umpi a, tuni hun ah hin Lalpa, zia kikhennate haw ziak ahi lungngai leh kâna leh mittuite haw luang kit talo ah, nangma kinepna hing tak mai tawh zia thanmual hi kile kit thei dingin, insung mite haw le la thamuanna'n delzui dingin le la panpina ka hung don kit bawk uh hi. La kochuamte, Lalpa, zia khawvel ah ka dam sung ua nangma nasêm ah Zia hun leh phate ka mat to zelnau ah hin, nangma gingtu ka hi ziate haw khawvel ah sulang ah mite kiang ah la vâk sulangtu hi zel thei ding la kochuamte la thagau in ei umpi zing dingin la panpina ka hung don kit bawk uh ahi. Ka program matte haw nangma lei umpi a, ka hunte haw nangma Thagau Thiangtho panpina jal ah ka hunteu fel tak ah ka mat zaw thei ziak un le kipâk thu ka hung gen uh hi. Lopina nangma chang in la bangkim la thu hi zaw hen, zaw zosia chu lungsiat ah thisan man tam tak ei tan ka Lalpa doi tak Jesu min in ka don uh ahi. Mipite bang ding ti ve. Tu'hin pûk lo ding ah ei hun veng thei ah i dot uh leh ngaituana zosia sâng ua nasa zaw hi thei pa, i Pau Pathian leh Chapa Jesu Khrista kiang ah chun lalnate, thuneinate, vaihawmnate chu khuksak in um hen la. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho, Pathian bangkim hi thei pa thamuanna, umpina leh chênpina doi um tak mai chu mun tin ah ginna i unaupite haw zosia chung ah leh a kochuamte haw chung ah hin tu leh kumtuang tiang in um zing zing ta hen.